الرئيس السيسي يعلن عن حزمة إجراءات اقتصادية لمواجهة كورونا تشمل المعاشات والبورصة. مدبولي يؤكد عمل الدولة لتخفيف الأعباء الاقتصادية لفيروس كورونا على قطاع السياحة. ترامب يعلن حالة الطوارئ الطبية في الولايات المتضررة بفيروس كورونا. الثالثة صباحا، الواحدة بتوقيت جرينتش. موجز إخباري يأتيكم من القاهرة. أهلا بكم. أكد الرئيس عبد الفتاح السيسي أن الدولة المصرية انتبهت لأزمة كورونا مبكرا وتم الاستعداد الجيد للأزمة. وخلال لقائه بقصر الاتحادية مع عدد من السيدات المصريات من مختلف المجالات بمناسبة الاحتفال بعيد المرأة المصرية، أعلن الرئيس عن حزمة إجراءات اقتصادية لمواجهة تداعيات فيروس كورونا، شملت تخصيص 20 مليار جنيه من البنك المركزي لدعم البورصة وزيادة العلاوة الدورية السنوية للمعاشات لتكون 14% من السنة المالية الجديدة، إلى جانب ضم العلاوات الخمسة المستحقة لأصحاب المعاشات بنسبة 80% من الأجر الأساسي، ووقف قانون ضريبة الأطيان الزراعية لمدة عامين. أعلنت وزارة الصحة ارتفاع حالات الشفاء من مصابي فيروس كورونا إلى 56 وخروجهم من مستشفى العزل. وفي بيان لها أشارت الوزارة إلى ارتفاع عدد الحالات التي تحولت نتيجة تحاليلها من إيجابية إلى سلبية لفيروس كورونا إلى 74 حالة، فيما تم تسجيل 33 حالة إيجابية جديدة ووفاة 4 حالات، ليبلغ إجمالي عدد المصابين الذين تم تسجيلهم في مصر بالفيروس 327 حالة و14 حالة وفاة. شدد رئيس الوزراء مصطفى مدبولي على حرص الدولة بكافة أجهزتها على التعامل الفوري مع أي تداعيات لظهور فيروس كورونا المستجد. وخلال اجتماعه لمتابعة التداعيات الاقتصادية على قطاع السياحة بعد ظهور الفيروس، أشار مدبولي إلى أن قطاع السياحة يعد من أكثر القطاعات تضرراً، مؤكداً أن الدولة تعمل حالياً على تخفيف الأعباء عن كاهل هذا القطاع المهم ومراعاة العاملين به. كلف رئيس الوزراء مصطفى مدبولي بأن تكون هناك إحصاءات دقيقة لدى الجهات المعنية بأعداد العمالة غير المنتظمة المتضررة في القطاعات المختلفة. جاء ذلك خلال الاجتماع الذي عقده مدبولي مع عدد من الوزراء والمسؤولين لمناقشة عدد من المقترحات والمبادرات لدعم العمالة غير المنتظمة المتضررة من تداعيات ظهور فيروس كورونا المستجد. تم خلاله اقتراح إنشاء صندوق لإدارة الأزمة تكون له موارد محددة، سواء التي سيتم تخصيصها من موازنة الدولة أو من مقترحات أخرى سيتم الإعلان عنها، وكذا ما يخصص من صندوق الطوارئ التابع لوزارة القوى العاملة. كما تم طرح حزمة من الإجراءات لدعم القطاعات المتضررة، سواء فيما يخص الضرائب أو التأمينات. أعلن الرئيس الأمريكي حالة الطوارئ الطبية في الولايات المتضررة بفيروس كورونا. وقال ترامب في مؤتمر لخلية الأزمة إن إدارته ستعمل على نشر الحرس الوطني في تلك الولايات، وسيتم تقديم مساعدات طبية لنيويورك وواشنطن وكاليفورنيا خلال 24 ساعة. والآن ننتقل لمدينة ويلينغتون لمتابعة المؤتمر الصحفي لرئيسة وزراء نيوزيلندا. Yeah, I wanted to give the New Zealand public as much certainty as we can. So we have indicated the best advice we have is in order to break transmission, in order to stop the spread and see the signs of that, 4 weeks is the minimum of what will be required. What we of course hope is that with everyone complying with the expectations that we've set out today, we will continue, we hope to see a slow in the trend of cases
if we see that in particular from that testing in those areas, may allow us to lift restrictions in specific areas. But again, it will all come down to the level of compliance of everyone to what I have set out today. If we'd started testing at capacity sooner, could we have taken these measures sooner? Oh, look, no, I don't believe necessarily that would have been the case. Keep in mind the large number of tests that have been undertaken. My recollection is somewhere in the order of 7,000 tests. We have 2 that have now told us that we have community transmission. We would have expected, if it was more widespread, perhaps to have seen more than that. But what we know from overseas is that once you detect it, it moves very quickly. And so that is why we are moving now to try and stop that spread and ensure we do not overwhelm our health services. 4 weeks as well, at 4 weeks. If you do start lifting those restrictions because you see the numbers going down, but if the numbers indeed start going up again, would you put this lockdown in place again? You recall that when I set out the alert level system, that is a mechanism to help us get under control when we see cases starting to rise, to bring them back down. If we all cooperate together, the goal is to bring them down and get back into a level where we can start returning to some more normalcy in our lives. But it will take a concerted effort over these next 4 weeks and rigorous monitoring of what happens with transmission. What's changed between Saturday and today? Because obviously you were very firm that it was just level 2 on Saturday. Yes, and as you will have heard from the Director General, we at that time were still investigating some of those individual cases to ascertain community transmission or not. We're now of the view that it is confirmed, and that means we need to move and move quickly. What we've done today is set out level 3, but a transition into level 4. That is so people can get their lives in order. I understand what I'm asking of them is significant. But please, we've been signalling for some time the potential for us to continue to have to move into more extraordinary measures. And I ask New Zealanders that as we move through this next phase, to do it in an orderly way. You will continue to have access to essential services for as long as we are in level 4. Supermarkets, doctors, your pharmaceutical products. Do not panic buy. That deprives others who need products from being able to access them. So what's that? For a lot of people, self-isolation will mean that they are very much on their own. Is it appropriate, do you think, for those people to be able to nominate one other person who they can go for a walk with or something so that they are not completely isolated? Yeah. So what, in those cases, my simple message again is that if you are staying in contact with only the same people for the entire time, and so there may be essential workers in our workforce who, for instance, have 2 parents who may be doctors or nurses, so long as the people that are caring and providing support are A, not elderly and vulnerable, but maintaining the same contact and no one else. It's that constant movement and iterations of different people. So consistency is key, and making sure that it remains that very small, limited contact. How will it be enforced? How easy will it be for the New Zealand public to be tested? Well, testing obviously is already at rates that are comparable to, for instance, Korea, that is being held up at gold standard level. We've also had every DHB provide specific testing stations, and those are already in place. So that will continue while we go through this period. People who believe they need to be tested and either contact their GP via phone or Healthline will be directed to those testing facilities. If there is not one in close proximity, then alternative arrangements are made for them. How will it be enforced? Enforcement will be through some of those powers that we use under epidemic notices and through being in a national civil defence emergency. Our police officers obviously will be part of our enforcement regime, and of course we hope not to have to use them, but there will be a strict enforcement of these requirements. Is the government considering a universal basic income going forward? Yeah, look, as I said, Jason, we're looking to protect the incomes of New Zealanders while we're in alert level 4. That work is urgently underway now, and I'll come back and talk about that within the next couple of days. We do need to make sure that we are securing New Zealanders' income during this period, but I think I'll leave any further detail about that till we've finalised that work.
كان هذا مؤتمرا صحفيا لرئيسة وزراء نيوزيلندا تعلن فيه عن حالة الطوارئ في البلاد ودعوة المواطنين للبقاء في منازلهم. والآن ننتقل إلى إيطاليا، حيث أعلنت إيطاليا عن وفاة 651 شخصا خلال 24 ساعة الماضية في أنحاء البلاد بسبب فيروس كورونا المستجد، ليرتفع إجمالي الوفيات في البلاد إلى 5476. وقالت السلطات إن عدد المصابين في كامل إيطاليا ارتفع إلى أكثر من 59 ألف مصاب، شفي منهم 7024. أعلنت السفارة الروسية لدى إيطاليا أن أول طائرة عسكرية روسية تحمل مساعدات طبية لهذا البلد هبطت في قاعدة عسكرية بضواحي العاصمة روما. كانت وزارة الدفاع الروسية قالت إن طائرات نقل العسكرية ستقوم بتوصيل مساعدات طبية لإيطاليا لدعمها خلال مكافحتها لفيروس كورونا المستجد. إلى هنا ينتهي موجز الأخبار. لمزيد من الأخبار تابعوا موقعنا الإخباري eXtranews.tv. شكرا لكم.